Šukar aljen amencar ani nevi pijengi edicija. Organizacije kola iklile kotaro maripe kosovake tromalipaske armadako, protestinde anglo raipe thaj sombešipe vaš te mothaven bičhaljaripe, phanglo miratipe pro e krisesko vaš o bajaripe e minimalune pokipesko kote na astardile o veteranja. Ko maškar vakti policija mobilizisali ini e snajperistijenge jekh ina kote trujelo vakti protestako dikhljarna sine e organizimi protesta kotaro veteranja e kosovake tromalipaske armadako. Anglo sombešipe dikhljardile nesave kvoreske džene. Ko maškar vakti šeruno e amalipasko e viktimijenge učikeske familijarne dženengo, Džavit Jašari kergja kharipe raipaske thaj sombešipeske, kaj te reflektinen vaš olenge rodipja sar vakergja, te ačhaven ini provokipja peralo protestantja sar ini kergja kharipe dženenge ani protesta te adikergjon trajnale e dignitetea. Ini phiravno e šerunesko e veteranjenge maripaske organizacijako UÇK Faton Klinaku, adikergje jekh harno vakeripe anglo protestantja. Ov vakergja kaj mangla pe te džangjol kaja sito kategorija koja sito gatisarni, te respodinel a bokhar ver kobor mangla avazo e themesko. Ini e nevi sindikata kotaro KEK thaj nesave javer adikerena protesta e rodipea vaš o cidipe 3500 e lovengo kotaro trusti. Šeruno e sindikatako Nedžat Lumnica vakergja kaj ekonomikuni situacija sito phari, odoleske čhivdilo ini rodipe vaš o cidipe lovengo. Ko truljipe ani akaja protesta sine ini ofiserija kotaro BSPK, kola rodinde mukhipe e cidipesko kotaro trusti. Numa i deputeti kotaro PDK, Bekim Hadžiu, kova iniciringja akava pro e krisi, sine kotor ljeutno ani protesta, numa ikhargja sa deputetija kaj te phigojinen akava šrdipe. Ki javeri gani plenaruni seansa e sombešipeski sito ini pro e krisi vaš akava pučipe. Ani kosovaki sombešipaski seansa o deputeti opozitake rodena losaripe šukarno vaš UÇK-eske veteranja. Seansa e kosovake sombešipeski šrdingja e protesta kotaro opozitarune partija, on šrdinde te čalaven pere mesaljina, kharindo i UČK, dži kana veteranja protestinena avrijalo oborja institucijengo. Deputetija opozitake rodinde losaripe šukarno thaj akceptimo vaš o veteranja maripaske, e seansa sine to čhinavdi nesave orja, palo so šeruno sombešipesko glav Konjufca gelo ano konsultipe šefjencar e parlamentarune grupengo. Pali pauza jekh orjuni seansa šrdingja pali ora 13. Numa i šefi e parlamentarune grupako PDK Abeljar Tahiri rodingja kaj akaja seansa te ačhavgjol palem dži ko resipe jekhe decisipesko vaš o veteranja. Ov rodingja kaj o veteranja te khargjon ano raipe Kurti. Na ljekanipja vaš o pučipja e publikune interesesko mangla pe te losargjon dialogea, vakergja o deputeti e LDK-esko Abdullah Hoti. Prekal jekh posti ano Facebook, o Hoti hramingja kaj jekhuno kana si čhindo dialogi šaj te procedingjol politikuno ljedeipe decisipesko vaš odola pučipja ano raipe thaj ano sombešipe. Raipe si la ofisi e veteranjengo ano rami e šerune ministreske ofisesko. Na vastisalo akava mehanizmi vaš o dialogi e veteranjencar, hramingja o Hoti. E kharipea e Vrdlorigune Makedonijako Stevo Pendarovski, presidenta Vjosa Osmani gelja ani Vrdloriguni Makedonija, vaš te lel kotor ano Prespako forumi. Tema e akale forumesko si to formiripe e avutnipasko e ratorigune Balkanesko ani arhitektura evropiune jekhune vaktesko ano siguripe, kova phiravla buti kotar e data 16-to dži pe 18-to juni ano Ohrid. Ano phiko e presidentako ano akava forumi lela kotor ini šerune ministri Aljbin Kurti, ministri e avrune bukjengo Donika Gërvalla thaj odoja ekonomijaki Artane Rizvanolli. Šeruno e sombešipesko glav Konjufca pe paraštuj dive ka džal ano Hag, kote ka arakhljol e šerunencar e kosovake tromalipaske armadako, koja dikergjola ano anglo phanlipe. Anglo vizita o Dorig o Konjufca vakergja kaj e specijalni kriseljin uškavla hakja UÇK-eske šerunengo thaj sa akala pučipja ka diskutingjon an ini olencar. Anglo nesave masek ano Hag sine i Hageski ministra Biljana Hadžiu, numa i ekspresidenti Hašim Thači, thaj šeruno sombešipesko Kadri Veseli na akceptinde te arakhlon ola. Procesije siklipesko prekalo škole ano vrlorigune komune thanesko sito ačhavde ano javinake orja. Sebepi e anonimjune mesažengo kaj čhivdile bombe. Akava konfirmisalo kotaro avazdenutno e polisijako ano Vrdlorig Branislav Radović. Ov vakergja kaj e policija trujal e ora 7:40, ko javinake orja lelja informacija kaj ano nesave škole ani komuna Leposavić, Zubin Potok, Zvečan thaj Vrdloriguni Mitrovica si phajaripaske šeja. Policija iklili ano vipesko than, numa i sa sikljane sitone evakuime kotar akala objektja. Derakiripe vašo bombe avdive sine ini ano nesave javer škole e rajoneske ani Gilana thaj ani škola Thagarno Milutin ani Gračanica. Derakiripe ani akala škole sar lelilo kan vašo RTK kerdilo prekalo jekh e-maili hramimo ani srbijuni čhib thaj ani čirilicaki alfabeta. I džune diveste šrdinde o bešipja kola mangla pe te adikjergjon ano ververutne komune, harisune komunitetjencar, vaš te leljon rekomandipja kotaro komunitetja. Bešipja organizingjona kotaro ofisi e šerune ministrako Redžepi. Vaš e pozicija e komunitetengo ani komuna e Pejaki, Istogeski, Klinaki the Dečanaki, diskutisalo ani konferenca organizimi kotar OSB, ano ledipe e Pejaka komuna, kote prezentune sine o komunalune sevalutne the e talo šeruni ministra Emilija Redžepi. Smatram da država, odnosno vladine institucije, trebaju preuzeti odgovornost da kontrolišu zaposlenost manjinskih zajednica, da vrše monitoring nad zakonom o zaposlenosti manjinskih zajednica, da vrše monitoring oko diskriminacije. Vi znate da ja vodim, osim sektor nevećinskih naroda i njihova prava i položaj u društvu, i sektor svih ljudskih prava. Ano le parno kidipe lela kotor vi o romano sevalutno ano ofisi vaš komunitetja thaj iranipe kotar e Pejaki komuna o Ganitoska. I jam mirënjohës i këtij takimi, një zonjë Rexhepi e falenderojmë shumë, e cila ka marrë këtë iniciativë që të merret me ballafaqimin e problematikës të komunitetit rom, egjiptas dhe ashkali, ku njëheri për ne është e njohur situata në çfarë kushte jetojnë, qysh janë kushtet, domethënë, personale apo ato institucionale të cilat merren me komunitetin rom, egjiptas dhe ashkali, e dim se komunitetet tona nuk janë të integrume në nivelin e punësimit apo në nivelin e arsimit, në nivelin e shëndetësisë, në nivelin e seneve, domethënë, gjaseneve atyre që janë prioritare për një komunitet të cilët jetojnë në Kosovë, por besoj dhe shpresoj që duke u bashku me gjitha forcat e komuniteteve rom, egjiptas dhe ashkali, do ta gjejmë një gjuhë të përbashkët dhe të integrohemi sa më shpejt në struktura shoqërore apo qeveritare. Kështu që unë besoj me një punë të përbashkët që do t'ja arrijmë, me një që vjen keq që duhet të shpreh nga ana e komunitetit rom, për nga vi unë, s'po ka kush të na prezantoj apo s'po ka kush të merret me problematikën apo me nevojat e këtyre komunitetit, në veçanti komunitetit rom, për shkak të asaj i cili njeri ka kalu nëpër këto sfida, tash i ndjeri Kujtim Paçaku, i cili ka qenë një ndër iniciativat e asaj që ka dashtë të bëjë ndryshime të mëdha për komunitetin rom, ai ka kalu, tani na kanë mbetë do tjerë të cilët nuk shohim as ëndër, apo që kem perspektivë, apo që kem ndonjë ndihmë nga ana e tyre, të cilët mund të bëjnë ndryshimin apo ndonjë avancim të komunitetit rom në strukturat e shoqërisë. Sar si prekalo meteorologija, avdivuno samaj sine tato, samaj e khamea, kote o diveski temperature resle dži pe 27 Celsius ano maškar e divesko. Numa ini tahara džukergjola te ovel jekh huno samaj putardo e khamea, kote o temperature ka resen kotar o 20 dži pe 26 Celsiusi ano maškar e divesko. Akava sine sa so gatisargjam ani nevipijenge edicija, ačhoven amare RTK-eske programencar.